Шупашкарти «Маяк» ҫамрӑксен центрӗнче Дина Рубина паллӑ ҫыравҫӑпа онлайн-тӗлпулу иртрӗ. Ӑна «Эксмо» кӗнеке издательствипе пӗрле йӗркеленӗ. Вулакансене мӗн кӑсӑклантарни пирки Вероника Павлова корреспондент каласа кӑтартать. Литература кӗперӗ проект пулӑшнипе тӗрлӗ регионта пурӑнакансем сумлӑ ҫынсемпе тӗл пулма пултараҫҫӗ. Ҫакӑн валли интернет ҫеҫ кирлӗ. Проект ҫур ҫул ытла пурнӑҫланать. Унта Шупашкарти Маяковский ячӗллӗ библиотека та хутшӑнма кӑмӑлланӑ. Ҫакӑн евӗр тӗлпулӑва вулавӑшра виҫҫӗмӗш хут йӗркеленӗ. Ҫак литература кӗперӗ пирӗн Раҫҫей ҫӗршыври тата ют ҫӗршывсенчен паллӑ ҫыравҫӑсемпе интернет урлӑ кашни вулакан ҫын тата библиотекӑра ӗҫлекен ҫынсем тӗл пулма пултараҫҫӗ. Чӑваш Республикинче пирӗн библиотека пӗртен-пӗр библиотека ҫак проект ҫине хутшӑннӑ. Калаҫӑва Раҫҫейри 60 ытла вулавӑш хутшӑнчӗ. Дина Рубина хайлавӗсем тӑрӑх сахал мар фильм ӳкернӗ. Ҫавна май нумайӑшӗ унӑн шухӑш-кӑмӑлне пӗлесшӗн пулчӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫыравҫӑ хӑйӗн ҫӗнӗ хайлавӗпе паллаштарчӗ тата ытти кӑсӑклӑ ыйтӑва хуравларӗ. Унӑн кӗнекисене вуласах тӑратпӑр. Унӑн кӗнекисем интереслӗ, тарӑн шухӑша та яраҫҫӗ. Инҫе-инҫе таҫти шухӑшпа кайса инҫетре пулса курма лекет. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе чи кӑсӑклӑ ыйту паракана автор кӗнекипе хавхалантарчӗ. Иртнӗ тӗлпулура ҫӗнтерӳҫӗ Чӑваш Енрен пулнӑ. Хальхинче вара парне урӑх региона кайрӗ. Проекта хутшӑнса ҫак эрнекун Маяковский ячӗллӗ библиотекӑра Бернар Вербер Франци ҫыравҫипе тӗлпулу йӗркелеме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Екатерина Янгалакова.